Доьзалехь бийцар а, дастам а хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь, сов къе бу дешнашна, бац атта кхеташ, бохуш и сийсаз бан ца хета эхь. ЛадугӀа цкъа соьга хьекъале корта, ладугӀа яккхий дӀа лергара потт. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бекаий, шех хуьлий хьан деган мерз. БӀаьшараш хилла а ихна и бекаш, хьацарлехь къийсамехь кхиъна и бу. Кхоьллинчу халкъанна хьанала бецаш, даимна ша хилла нохчийн мотт бу. Кхидолчу къаьмнашна шайн неша санна, нохчашна шайн ненан мотт хьоме бу. Нагахь хьо ца вагӀахь хьайн халкъа санна, хаалахь, декъазиг, хьо цхьалха ву. Мерза бу моз санна ша везачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а ладегӀна цуьнга, услара даггара хьестина и. Вай халкъан ойланаш, дахар а гӀийла, далхадеш къийсамца гӀиттина цо. Нохчичун майралла, оьздалла хийла, земничу иллешкахь екина цо.